Traditional Village Development Council lapen customer lo aphuthak Krungchingsai amei kepado pot. Pini phai koni ni phai troxy arni taralang so along arni sia farman kangdang amai kangni pot. Inglongkiri Abirta pen niri sami rup talintiran pi non arju itha birtang ton pen. Karbiang long ke six schedule along ri lapen laso hawar mate isi arong along kachari aja kongke rong asar henlo laso athepi en ponsi phai koni ni phai trok arni karbi rong asar amai kra lapen song inkoi rapli atum pen paterpi ponsi pini dipujoy singdoloi auditorium hall along Traditional Village Development Council lapen customer lo Krungchingsai amai arni si aphan paman pon laso Krungchingsang amai along kra amai phu ropen hanse konchun bang thorom sing teron KFA mai phu avinas ronghak inkoi rapli organization convener lipson rong phar raton terang silong KSA Tezpur KSA silong lapen avinas timung lapen bang suri isi sasi rong asara dung chitong dung silong pen naka chitong dung avinas timung pen kurang kiat kapachini pon kijum hek akhai mate khaya so aphan kirayon dia phansi sarkar atum 6 schedule aron selam ponlo laso aron ateng pensi meghalaya along inglong aso akhaya to ansi rong asar cholong chot lapen isi rong hawar along ke rong asar henlo ke thenai bisar kindar pen jenglok long kachipa hempu long rong isi along ason skim kedeng konta rong asar atum si Cipari deng ponlo lapen non tribal mate kiche atung long le nang nam lu long le pusi herang ke ating lu jepot depen Inglongkiri Abirta lapen ningkat sirkep malone rong asar kitlem hapu geni lu kumde elektrik ni la election asal ningkat thom je batai ki thom lo ne rong asar ki man he te non ta ne la chief of village council ke member ke do bom lang non ta la rong re thom an lang bom lang member lang dan la class la semang tim tu ka phang kan di nir tum ting long so amat la semang tum tum lemrap ter dam rap ter lo alang ni tum kilong ason nir tum tala son lo tempo lo lakan thapu nir tum rong asar pulo te thapu ge dum supreme power lo rong kidoan ke development kidoan ta ronga pen central scheme ke rong si rong asar pen si wang nampo village council pen seta hapu ason klemna ji puke kali hedia la son nang tum panang ki than son ni tum hapu ko son ma ki klem ko la anchol lo nang ki than kadok ko vita la lo anta ni tum la village lo di ni tum lo anta ni tum mi thang se selam lo ki un an ke la murder case kunon sok ka dok we case kunon hai ki un an ke wrong si ko son lo di lang po da peding sai po he la son lo la pen scheme ke ne tum ke la di village council pen ka dok we la ko pi lo la hemachet an la JJM la hemtin tadi lang le nang ji pu rong asar pen sa pu ke nilitum ke piklem lo nilitum la di village council pen man apa kontra aphan CPG man nilitum pen si ngi wai nang ji la pen kadok we development anta la di la 100 days an kopi ni la wall bang pen wang edom direct lo hela livelihood pen scheme ki wang jadi la pu anta nili rong village development committee pen si declare napo la rong asar si chairman lo hela development an ke lanchono do lang seta apor videlo de nalitum kado kawi panda kadom la pen nalitum ta la son di village council in 6 area la sonang ji puke
kali ni tum koson maki klam pula Nili tum aphan karbi rong asar ke EPSLC arup lo bang bela ke angku ka belam nonata nili tum EPSLC tum men kacika kajir ding figlo konpu da nili tum labang so puthak batai lo nili tum labang so television pi nili tum racharia songlong no hopsi tami tum dila en gebang jilang abang nili tum jibu dekte sitami don dam tang ana mang nili tum kamane racharia songlong sike tum pudi ade dan ahok lo tema ahok si jai ka thap tum men nili tum dorapet sitami ang bongolom malangli election ke pathudu naning hang pen alangli political na tu jase me per aning hang joini amani nili tum abang suhut nili tum kar bidong sar nei tum mangke intang tela apa nili tum ingdu lang pon nili tum kenang do tum hekte basi ala tum ta kila dak pen pulo pen on tu tela si nili tum ningje bom lang ata racharia songlong dudun dela Karbi jutang asong Karbi Cultural Society mithang sa hem KPH taralang solong ani siya farman kangdang amay extend meeting kangni KCSTRP Central Committee amay Pusar Chandra Singh Krosi may charilo lapen may kepalam the KCSTRP amay Khonchun bang Sarbida Singrong PC Jaiponlo kedam taing koy rasir kep ang deng Karbi risonim sorong aje Karbi Youth Festival Ningkan surihini raing koy raisi katalona hut kapachun ponthek lapen rong aje esek akisung ke boy lamki lampong hai hui ke doan puthakta kangdang amay along nang kacetong dunahin ahawar amay jonel committee amay phuchun bang atumpen lamthe paklang pon rim tilo lapen cepakeng lo an parata chingwai chingsai lo kebang jarni tiripi amay hawar amay iklem nang jia son do an kapachun ponthek jia phanta ceparai lo jutang jubat pinteng sumpot kapachun ponthek jia phanta mai along ardi doklong alam thea puthak chingwai lo dipupen Inglongkiri Abirta Tangte pini berta ke pansi kangton pon iglo do mithak me kurang thu